metswalle. Re le amohela mona inside the Baobab tree. Dumelang metswalle. Nna lebitso la ka ke Bonolo. Enwa ke Baobab. Ebile re na le motswalle wa rona ya moholo, Old Baobab. Baobab. Hantle haholo Baobab. Ha re dumediseng Old Baobab kaofela ha rona. Dumela Old Baobab. Jwale he, ke nako ya hore re tsokotse mmele ya rona. Ke a tseba hore ke nako efe eo. Ana le a tseba hore ke nako ya eng metswalle? Oh, nna wa tseba hore metswalle ya rona e reng? E reng metswalle ya rona? Ba re ke nako ya ho bina pina. Tsokotsa mohatla wa ka, ke nako ya ho bina. Ha re bineng he metswalle. Shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Hello, Tovela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. We say how's it and Eta, what's up and Sawubona. Shaking hands is our style. We greet with a friendly smile. Goeiemorgen. Locha, Botani, rubbing shoulders with a pat on the back, high five with a mighty whack. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. We say how's it and Eta. What's up and Sawubona. Shaking hands is our style. We greet with a friendly smile. Goeiemorgen and Kunjani. Locha, Botani. Rubbing shoulders with a pat on the back. High five with a mighty whack. Hello, Dumela, let's shout hello. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Pina e monate, pina e monate. Ka nnete le nna ke thabetse pina yane. Le lona le thabetse metswalle. Le thabetse, ke rata ho utlwa ho. Baobab, metswalle ya rona e thabetse pina ya rona. Baobab, hobaneng o thotse? Ho na le ntho eo ke e bonang. Metswalle, e ka ba Baobab o boneng? Ke eng Baobab? Ke ntho e tshosang. E hokae Baobab? Sheba hodima lebokoso la rona la dipapadi. Jowe! Ke eng ntho eo? Ke eng? Empa e le sekgo fela Baobab. Jowe, sekgo! Baobab. Ha se sa nnete, ke a bapala. Ka nnete, se se ke sa ntshosa. Eya, di go tsona di a tshosa. Eya. Metswalle ya ka, pele o atamela sekgo sefe kapa sefe, o jwetse motho ya moholo pele. Hobane se a tshosa? Hobane o ka se tsebe hore ke sefe se kotsi. Nna nka se hata ka pele. Tjhehe bo Baobab, ntho e nngwe le nngwe e na le mosebetsi lefatsheng. Jwale mosebetsi wa sekgo ke eng?
Dikgo di ja dikokonyana tse ding tse sa batleheng. Ke ka hoo o tlamehile ho jwetsa motho ya moholo pele. Oho, ho lokile he. Ke tla jwetsa wena, John le Magogo ha nka bona sekgo se seng hape. Hantle haholo baby Pep. Ka be ka hopola pale e nngwe e buang ka tsona dikokonyana. Nna o batla utlwa? Ka kopo hle. Ho lokile he. Ha re yeng re lo bala pale ya rona. Baby Pep, nna o batla ho mamela pale e monate? Nna ke rata dipale haholo. Lona metswalle, nna le batla ho mamela. Ho lokile he. Ha re bale pale. Yaku o sheba dikokonyane tsa hae kaofela. Ke hloka e nngwe e ntjha, atjho. Ke batla sekgo se seng. Ke tla ya ke lo isheba ka ntle. Ha se tlamela ho mpona, ho tjho Yaku. Nna nka apara eng? E re ke shebe ka khabotong. Yaku ke eo a apara borukgo ba hae bo botala le skipa se setla ka mmala. A ba rwala dibrele tsa hae tsa dikokonyana. Jwale nka tsamaya, ho tjho yena. Yaku o ya jarateng. A sheba ka tlasa lelomo. A tloha a sheba ka tlasa letlhare. Ana o bone eng? E tala ka mmala, ho tjho Yaku. Ena ena le maoto a matelele ebile e kgona ho tlola. Ena le mapheo. Oh, ke grasshopper. Ha batle e nngwe grasshopper, yena o ipatlela sekgo. E re ke shebe mona, ho tjho Yaku. Ke bona di-ladybird tse nngwe, 2, 3, 4 ka palo. Di na le nkga tse ntsho mmeleng. Yaku o se a na le yona ladybird. Ha batle e nngwe hape, yena o ipatlela sekgo se ntjha. E ka ba dikgo kaofela di hokae, ho tjho Yaku. Ke tlamehile ho shebisisa. Ke batla sekgo se seholo, se tsho ka mmala. Yaba a re, e ka ba ke sona sekgo sane? Eya, ke sona. E re ke senke. Chibo, ha se sekgo. Ke kausu e nang le sekgo ka hodimo, ho tjho Yaku. The end. Ke tshomo ka matheto. Basadi, ya se ka ba monate pale eo. E monate haholo. Eya. Ha rate maphelo ka tlung. Dikokonyana di na le manto a mangata. Dikgoho tse dingwe di na le tjhefu. Hey, remember we learnt about creepy crawlies? Oh, yes, I remember. Well, what's important to know is that there are different kinds of creepy crawlies. Lots and lots. Insects are needed in the world. Insects like bugs eat other insects that harm crops planted by farmers. Oh, yes, I love that. Cool. Did you know that insects like bees also give us honey? But I didn't know that, Nolo. Yes, baby Bab. Honey is used for foods. Honey is good for our bodies because it helps stop us from getting sick. Wow, that's interesting and that's good. Even though some insects are good for the world, some insects can be very harmful. Ooh, how, Nolo? Well, some insects destroy crops and trees just by eating them. And still, some insects destroy homes and buildings by chewing through the wood, baby Bab. Oh, really? Yes, baby Bab. Insects like mosquitoes spread diseases amongst people and animals. They can be very harmful and they're very difficult to get rid of. Oh, twist my tail. Phew! Those were a lot of fun facts about creepy crawlies. Now I think it's time for a little break.
Dumelang basadi. Magogo o kae baby Pep? Ha ke kgone ho mmona. Magogo! Metswalle, Magogo o etela hohle lefatsheng, mme a kgutla maetong a hae, o kgutla a re tshwaretse dipale tse ngata tse makatsang. Magogo! Magogo! Ekare ke a mo utlwa jwale. Twist my tail! Dumela Magogo. Nna wa rutlwa? Dumela Magogo! Dumelang bana ba ka. Ke thabile ha kakang hore ke le bone hape ka sheko. Ana le ntse le phela hantle. Re ntse re le hantle Magogo. Ke thabela ha re se re kgona ho bona. Le nna ke thabela ho utlwa Magogo. Oho, ho thabile Magogo hle bana ba ka. Jwale Magogo, o re tshwaretse ditaba dife letsatsing lena? He, bana ba ka. Ke le tshwaretse ditaba tse ngata ha kakang ka sheko le. Ebile ke a tseba lona le dutse le hlwaile tsebe hore le utlwe le ithute tseo Magogo a le tlelang tsona. Re jwetse hle Magogo. Eya, re jwetse Magogo. Ke a tseba hore ka nnete le thabela ho ithuta nthong tsohle tse fapaneng tseo e leng hore ka mehla ke tla ka tsona mona ho lona. Eya Magogo. Ho lokile he. Shebellang mona hore Magogo o le tshwaretse eng le hore o ne a le kae. Helang bana ba Magogo. Ke ne ke etetse sekolong se seng moo ho neng ho tshwere konsarete teng. Mme ke ile ka bona bana ba le stageng ba bina pina e buang ka sekgo. Hei, dipina tse ba ne ba le batle bana ba ka bana haholo fela. Pina ya bona e ne e bitswa Itsy Bitsy Spider. Ebile e reng ke thole he. Lona bana ba ka le imamelle ka bolona. Keep on climbing, climb and smile. Jwale le se le bone he hore ke ne ke le hokae ha ke re? Eya, re a leboha haholo ha o re jwetsitse Magogo. Bana bane ba bina ha monate. Ke a tseba hle Bonolo. Pina eo ya bona ka nnete e bua ka sekgo se nelwang ke pula. Eya, ke a tseba pina eo Magogo. Ho lokile he. Ke kopa hore hle o ibinele bedi bepo wena Bonolo. Empa hona jwale bana ba ka, nako ya hore ke le sadise hantle e se e fihlile. Ho lokile he Magogo, o tsamaye hantle. Bye-bye. Magogo stories are always so fascinating. I can't wait to hear what she has for us next time. Me too. Baby Pep, Yes, Nala? since we can't really tell which creepy crawly is dangerous and which is not, I think it's best to stay far away from them. But what if they come to us? That's true, Baby Pep. Let's see if our big book has ways that we can keep creepy crawlies away. I hope there's something in there. Okay, let's see. Did you find anything, Bonolo?
Oh, here's something. What does it say? It's written, bug-free fun tree. Aha! Clean your space. Clean? Yes, baby Bab. How does cleaning keep creepy crawlies away? Well, creepy crawlies like to hide in areas where there is no movement. So, when you clean and move things around, you disturb the way they live, and they won't stay there anymore. Really? Yes. So, that's how you always find spider webs in old spaces that no one uses. I see. Let's see now. Oh, it says, keep your pets clean. Giving a pet a bath looks like fun. Yes, it is fun, baby Bab, but it also helps your pet. How, Bonolo? Well, if your pet is clean, bugs don't get to grow on it and hurt it. Oh, shame. I would never want to hurt a cute little dog. That's good, baby Bab. A clean pet is a healthy pet free from creepy crawlies. Yay! What else can we do to keep creepy crawlies away? Oh, it says here that there are sprays that grown-ups use to get rid of creepy crawlies. Yippee! Grown-ups can help us get rid of the crawlies. Yes, baby Bab. The sprays are very dangerous, so we should never play with them. Okay, I promise never to play with the bug sprays. How about you, friends? Do you promise to never play with the bug sprays? You do? Thank you. Our friends are very clever. Yes, they are, baby Bab. So remember, friends, keep your rooms and pets clean and you won't have as many creepy crawlies around your house. How great is that? That's super great, baby Bab. Now, let's take a creepy crawly break. We'll be right back. Twist my tail! Inside the Baobab tree. Inside the Baobab tree. Hello and welcome back to Inside the Baobab Tree. Baobab! This is Baby Bab, the bush baby. Hello! And I'm Bunolo. Wow! Today, we've been learning about different types of creepy crawlies. Baby Bab, would you like to hear a song about creepy crawlies? Yes, yeah! This is our friend, the Singing Radio. Hello, Singing Radio. How are you doing today? The Singing Radio likes to sing, and it knows every song anywhere in the world ever made. It's amazing. Oh, yeah! Let's sing! Okay, Singing Radio, what are we going to sing today? The Singing Radio is thinking. Oh, I know this one. Ready? Incy wincy spider climbing up the spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. So Incy wincy spider climbed up the spout again. Yippee! I like that song, Nolo. You do? I like it too. Sing it again, please. Really, Baby Bab? You really like that song? Yes, yeah! Okay, let's sing it again. Incy wincy spider climbing up the spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. So Incy wincy spider climbed up the spout again. Thank you, Nolo. Aw, pleasure, Baby Bab. Hug, please. Yes, please. Wow, I've had so much fun inside the Baobab tree today. Oh, me too.
was so great. Twist my tail. I hope you enjoyed your time with us, friends. Yes, I hope so. But it's time for us to say goodbye now. Aww. We'll see you again very soon right here inside the Baobab tree. Okay, bye, bye. Ke nako ya hore re tsamaye jwale metswalle. Re tshepa hore le thabetse ho ba le rona tsatsing lena. Tsatsing lena inside the Baobab tree. Re ithutile ka dikokonyana tse tshwanang le dikgo. Re ithutile hore o ka etsa hore dikokonyana di dule hole jwang. Ka nnete e ne e le letsatsi le monate. Re tjhakeleng hape mona inside the Baobab tree. Salang hantle.